Arabia gi oil refinery sing da target Touduna Kaprak Khiba missile Shing Kapthakhre Red Sea gi Yanbungda laiva Saudi Arabia gi oil refinery sing da Yemen rom da gi kapsilak khiba ballistic missile ani Saudi Arabia gi air defense system na ngak thokre haina Greek security ge source amana phongdorakre Yemen rom da gi ballistic missile sing kapsilak khiba aduda Saudi Arabia gi civil defense na Yanbungda checks in warol kya thamkibaga loinana khudong thibada gi ngak thoknaba wafong kya su thamki Yemen gi ngamkhaida tainaba Saudi Arabia gi Hithangpham city ama oiriba Jizansu civil defense na checks in warol thamkre Green military personnel chalaiba defense system da source amada high kumja English singaniga kunma thoidagi hauduna Saudi Arabia gi engine infrastructure singak senbagi pandamda Greece na Saudi Arabia da US na saba petrol air defense mathau tawhanduna lakhibani Greek petrol system Saudi Arabia gi engine infrastructure singak senbada mateng pangna bagi yana khibagi matung inna Yanabu region da Yemen da gi thazilakhiba drone amasung kapthakibani hairi US President Donald Trump na Teherana amasung Yemen da laiba Iran bu saugatpa Houthi militant singi mathakta akanba militant singi landa chathanaba wafam sing phongdokraba matungda Greeks na Yemen rom dagi kapsilakpa ballistic missile sing kapthaduna manghan khibani Yemen gi awang amasung nongchup thangba mafam singbu khudum chansiliba Houthi militant singa Saudi Arabia gi jahaz sing blockade tawnaba lauthokiba asina Middle East hena charang nabagi maram amasung oihale hairi